Радж екеуміз бір бірімізді сүйеміз. Бұл сүйу емес, әншейін ерме. Әкемен әлгі Раджтың кім екенін анықтап білген едім. Онша жақсы демес, қыздардың соры. Мен тек Раджға ғана тұрмысқа шығам. Бізді отбасым де сыйламаса, кете берсін, кете бер. Сен өмірме тиілікке сәттен, тағдырым өзгерім жолым болмай, бәрі бірін кетті. Бәрі бітті.